Ez-vihan o deus desket Jean ha Mikael seniñ telenn gant o mamm ha tamm-ha-tamm eo deuet ar familh Herrou da vezañ ur strollad. An telennoù 'maint o seniñ gante a zo bet e-touez ar re gentañ o vezañ soubenn en taouarc'h. Hag a-drugarez d'ar souboù-se eo bet adkavet gant Violaine son telenn e ureoù yaouankiz. Ar c'hailhastr a zo ur strink hag a lak ar c'hoad da vont war-zu stad ar mein. Ha neuze ar son ar strink a zo er son kwa. Ha goude-se pa'z on deuet en-dro d'un delenn ha na oa ket bet e-barzh an taouarc'heg, e vanke din un dra bennak. Un tammig paouroc'h ar son hag oa ket ken leun ha na ken sklintin. N'eo ket ken sklintin avat an trouz a vez gant ar baotred er stal-labour. Goude bezañ bet o tresañ kirri-nij ha kirri-tan e-pad pell en deus gouestlet Joël peurrest e vuhez d'an delenn geltiek. Ha rannet e skiant prenet gant e vibien. O tiskenn marteze. Ah, evel-se? Evel-se. Gwelet e vo. Voilà. Telennoù zo... Ah ya. Ur prof iskis a zo bet graet deomp. A oa kollet. Ha kavet eo bet. Hag kroget on bremañ da fardañ telennoù evit lakaat an dud da klevout adarre son burzhudus. N'eo ket gant e dad en deus desket Mikael tanengravañ, gant e vamm ivez, ha diwar skouer an delenn vrudet Queen Mary, hini Mary Stuart, a c'heller gwelet e mirdi Edinburgh. Gwelet e vez pevar loen war ar peul aze. Loen un tamm iskis, aerouant pe grifon, traoù evel-se. Hag aze e welomp un unkorneg hag a dalc'h just a-walc'h an aerouant dindan e favioù hag a reiñ dezhañ ur pesk eog ar ouiziegezh. Evit an tad, labourat gant e vugale a zo burzhudus. Hag un dudi klevout sonerezh boemus ar garantez o tont maez deus an ti-mañ, e Kerguzh, e Ploneour-Menez.